kan surihini rake thom patumi ni phain kora troxy thangthangar ni Meghalaya state ar lotami MLA election padopano la solong karbenglong arar tumsitami vote ke jokthor pak anpin halapu Meghalaya state ar lo pusitami MLA election along BJP aphante NPP si haiji puta Meghalaya state ar lo khasiarar tum jongpon Meghalaya state ar lo election ke karbenglong pen thangna cherap dunde bonsitami kedam tanga por hudlong ria hoyalam ke give and take policy po alam tong chikroi det loma puta aduya hoy kido atum kama thapon mang humang ramasonsi do Meghalaya state ar lopen Karbenglong district jasmetpet Meghalaya state a hoy lake West Karbenglong district hello kedam tang apor hut penang an halapu Meghalaya state ar lopen block 1 block 2 po alam soluk sodak atomon nangke thapji angring to at bon sitame patumi ni phain koira troxy thang thanga chiklo surhini reng koira kethom West Karbenglong Penri Bhoi District Mawati Constituency La Penjantia Hills District Arlo Penang An Arong Pen Vote Jogdun Rinti Lason si suri vote ke Jogdun Atum Aning Arong Chipi Dun Rinti Ason si Thekdun Longlo Lason si Umlafel Hawang Laru Sabuda Pen Chenglok Penang An Adim Vote Jogdun Rinti Tang tela soa putha Karbenglong District Council KAC pen tong towar ke tho pidun lo maputa jongpon meme kedam tang MLA Rupsing Teron alang li sitame pherang kya theng no ning jelo Karbenglong District pen Meghalaya state arlo vote jogdu nang nelo la pen ing ton nang po pudde da phitame ningje nak ason si pini arni theklong lo la puson jong si kewang ji lang arni tame ang hap tho banglang pulote longri ke konji comment tu lo ne puta hawararat tum ka phere pon dotang lo patumi Meghalaya state alo MLA election ke jok arani aduya hoyalong soluk sodak dokokna pura law and order tum tamil ulukunchi police in charge lapen hawang police camp in charge additional SP hamrenatum chitongdun si loke jokdam anna phantame Ingsam Jin Pen Towar Pa Jogdun Rinti